Цул тӀаьхьа баьхкина цхьа къурайший, эвлаяийн цӀийнах. ЦӀийнах бу аьлла, нах баьхкина хьа. ГӀовш хьа баьхкина. Тахана Завгай хьа валла, со шарахь тӀом бечу хенахь хӀунда бацара шарахь халкъ деш ду. Юха цу чохь вахьа гӀо шин, ну, цхьа къамел дӀадолучу хенахь, цхьа жима стаг ву, царна, уьш валлалц веана. Цо боху соьга, хӀан, хӀинца аьлла, аша цхьайнех аша дика тӀом бира, майра а бира аша тӀом. ХӀинца хӀара дӀадерзо, хӀара нах, хӀара къурайший цӀийнах берш, эвлаяийн цӀийнах берш хӀорш хьалха а баьхна, вай хӀинца хӀара тӀом дӀаберзор бу боху. Ас собар делахь дона. Дика бирий тӀом бира, майра бирий бира. Оха тхаьш берзор бу хӀара тӀом дӀа. Оха тхайна эшахь дуьйла аьлла кхойкхур бу хӀорш. Беза нах. Ну, бакъду, хӀара къурайший цӀийнах верг тхан командующий а волуш, хӀара эвлаяийн цӀийнах верг тхан начальник штаба а волуш, оха тӀом бинехьара, хӀара оха тӀе деана ма дацара. Кхана тӀехь шорта дуккха нах хӀиттийнарг бара, хӀорш а, хӀара къурайший цӀийнах берш а, таханлерчу дийнахь Абу ЖахӀилна цӀийнах хьабойла нах бу вайна кхуза кхаьччаш ду. Аша бац бахьа, ас хӀинца шу дика а дуьгу шуна дона. ХӀинца а дона, похмеллица Ӏаш нах бу шуна. Кхин а лартӀар даьлла лелош бу шуна, хьадуьйла ас хӀинца тӀе дуьгу шуна. Кхечарна тӀе дуьгу, кхечарна тӀе дуьгу. Дала къайле цӀена йойла, Дела реза хилийла царна. Шу хиллачарна дона. Но оха деш долуш долу сий тхо дан дитахьара аша. Церан тхаьш беш болу ларам тхо лело дитахьара аша дона. Аша хӀумма а дан а ца до, шу церан сий дойъина лелаш нах дара шу дона. Муьлххачо дӀааьлча эвлаяаша цара, Дала къайле цӀена йойла, цара дийцина, гӀайгӀане вахана хӀунда ву аьлча, оцу шен тӀаьхьено шена йоккхуьйтийла вон цӀена ойла еш ву ша аьлла, шечо аьлла, шечо аьлла бохуш, массара дуьйцуш дан а ду, тахана бан а бу уьш, иштта ара а бойла лелаш дона. Балуш бу и къолам. Ас дуккха нахе баьххира, баккхийчу нахе, оппозици бохуш шаьрги, вовшах кхетча хана. Хьан тӀера къолам гой шуна тхуна, Будённовск тхо къоьнахий долуш я денал долуш, нахел са ца дезаш дацара шуна оха динарг дона. Даа а мал ца дина, Дала хӀара хьехам бина дӀадахана дара шуна тхо цига, иштта цо гӀо а дина дӀадахана. ХӀинца хӀара массарна гуш бу шуна хӀара къолам, хьаьнге балуш бу шуна хӀара. Шорта майра а яхь йолуш кӀентий бу шуна оха махкахь дона. ТӀаккха гӀазкхашка а ма баьхна дона. Хийла, хӀара хӀумма а дац шуна, шуна кхин а лартӀар даьлла, кхин а шуна балехь шу латтош дона. Диверсиш йийр ю шуна дона. Тахана муха хӀун дан деза ца хууш бара шуна, хӀара дуьненан юкъахь керла открытие ю шуна хӀара мировой практика. Ма леладе хьаш доцу, оцу ерригнега а баьхна. 11-чу декабрехь хьан чу бохуш, дуьхьал бойла болуш болу эца Ачхой-Мартана дуьхьал бойла Бабичеве, Рохлин сацийра цхьа ши дивизи. Ачхой-Мартана. Иштта нах хӀинца нах дуьхьал бу, оцу нах сацийна яцара и дивизеш. Хьан сацийна? Масса а юьртахь шишнаш ду, кхидеш дона. Ша век хьале гӀаьттина, позици, оппозици дӀаделли шуна вай нохчий. Вайна тӀебеана керста шуна, вайна тӀебеана тӀом бу, вай хӀинца дӀахӀитта дезаш ду аьлла, цхьаъ хила деза аьлла. Массо а дӀахӀиттина. Масса а ярташкахь посташ хӀиттина. Массо а веза, выезд дӀа а къовлина. Жима а, воккха а ара а ваьлла, дӀа а хӀоьттича, цунах Ӏада а Ӏаьдда сойцуш бара уьш. Халкъ хьалагӀаьттича, халкъ дуьхьал тӀом бан шайна хала хир дуй хууш, но сойцуш бара. Юха